Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat siyo aming nga sangapada pabagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manan nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Pero ito di pagayam niyo ni Manong yung Nemi Ruiz, Nemesio Arizabal Ruiz Sr. Kumapkablaw ito ng bag na oras na yung bag bigat yung kanakari aming nasapan. Padanan niyo papagayam iti pagkasalitaan ni Samson. Amin ka di ka ngagbasol kat mapakawan? Saan ka di ako nadang adda basol nga ikakapatay wano adda basol nga patay iti kay batugan na? Papagami, padaanan niyo iti pagkasalita ni Samson, babayan ti panang isurat ni Amante Fagaragan, iti Abadok, Ilocos Norte. Papagayam mi intayon, irugi nga ibasa ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Samson. Iti panang isurat ni Amante Fagaragan, iti Badok, Ilocos Norte. Ni Amante Fagaragan, ngapsat kata, active nga writer tayo, ato di kita papasurat kang kuhanakit. Mostly, iti kahapon lamang, iti pakaibasaan na. Ngayon kung saan natin ibasa na ito yung pagkasalita ni Samson, dito yung Dear Manong Nemi. Sagudayan ti surat. Dear Manong Nemi. Kunada Manong Nemi nga dagitagin na dayo nga gayanayat. Kahit posible nga agda-aglamiis kadakwada. Anya kadi iti kapuken rason no apay nga tinapudno nga ayat kadagbalbaliw nga saan nga napudno. Marigna nga talagang ipudno nga ipatpatig mo ti may sa tao. Ngem kapo siguro iti kaado ti sulisog. Dahil kapunan no apay nga makalipat iti may sa kadakwada. Abi nga tama nung naming nga kaaduan dagiti agsisina agiin na dayo. Dagiti aga-asawa nga ti lalaki kat agabrod para iti masakbayan ti pamilya. Wano ti babae iti agabrod kat ti lalaki ti babati. Sabi nga ta nga adda dagiti mabati nga saan nga makauray. Sabi nga ta nga adda dagiti mabati nga makalipat. Saan ka di nga aga-asidagla ang dikitagin na dayo gapo iti moderno nga teknolohiya iti komunikasyon iti cellphone kuno Facebook ako nada may sakmat kada giti kang kanayon nga agwibuya kada ito nga programa kahit naawis sa kakapno kahit kumit nga iburay dati yung pagkasalitahak babayan ti panakamamok kani kumpadre Amante Fagaragan inak insalay sa kang kuana taamok nga manura ti suna. Kaya pagyaman na kisunat, inurnos na, ngayon surat, ngayon patulod, iti dito yung programa. Ipeksak magtantinak panagyaman kang ka, kapsat ko nga nemi, iti anos mo nga mangibasa.
Kat sabi ko matad na maibatik nga adal, liwliwakan pagsarabingan ti biyag. Ngam kastoy, ngam sakbay, ti amin kablawan kayo, tinaragsak nga oras yun dita Nemars Studio. Tagiti pamilyam, tas tamatan na kiti padak nga naruway nga buybuya, ito da ito programa. Kumusta kay amin nga sa nga pada? Kastoy man nga rugyak ti amin. Bugbog to nga anak datatang kininanang manong naming. Iso na laeng ta nanumulaing ti kasasaan mi ta makitaltalon ni tatang. Mapagbasa na kumaking ka iti college manong naming ang tsaka mo. Ta napukaw wano nakurang ti interes ko. Tayo din nagraduar ko ti high school manong naming imbes nga agbasa ak hindi kuleyo ngem saan. Sumursurot agmeten kadagitay kusinero no kasta nga dagpasken. Ni Tata Daris manong nemi nga nalaing nga cook, kusinero, iti lugar mi simurtak. Gabuta, naminsan kami nga nayabanak, bakasyon. Uray ka no lang, di mo itulong ko ket agisaganan ti Ricardo. Ngem, diya ka mo no apo nga nag-interesak. Dunggal tao ket ada paghiligan na sang kadi. Wen, naman pa yung susuro na magtininanang no kasanot agluto, mangisaang, agluto tinabraw, agadubo ti karne ti manog, aglaoy ti kukul. Kada dumapay klase ti luto, salad, tinabraw, pakbet. Iti ababa nga panao manong nemi ti kang kanayon ko susurot kada Tata Daris no kasta dagpadaya nang runan lang arudan no tay adasong mangpet nga Hawaiano. Apo, manong aldaw nga padaya. Nasursurok iti agtempla. Nasursurok iti na dumaduma klase ti putake. Kuna nga kanyang ni Tata Daris, agbasa ka ti college barok. Ti alaam ng kurso ket HRM. Ano HRM data? Hotel and Restaurant Management. Ay susya po, dakil ti masakbayan no mapangkit abroad. No magbalik ka nalaing cook, chip. Dakil ti sweldo. Ngam kas lakawaw iti panunod ko manong nemi di kita ibagbagana. Basta kanya laklatan. Amo kong dagluto, amok dagtempla. Agbalingak mateng nga cook, iso na lang nga sa nga chip. Iti susurot ko manong nemi kada Tata Daris nga panagluto no kasta pasken dito'y ko nga nama mo ni Suset. Wow! Nakunak itinakam ko manong nemi di masirpat ko ni Suset. May sa kadagiti tumultulong manong nemi nga gisagsagana kadagiti pinggan. Numuna ta nakapudpudaw ti lupo na nga nakawaswastay. Sagat agparparang ti puon ti barukong na bagay na unay manong nemi ti yelo nga blouse ken na paldana. Nagamamukam kin Suset. Iso ti damo kaning karik ngagnanayon to magpitikan ti puso. Pinashare ko iti balay da manong nemi iti mamuhak ken maadanak iti kundaway. Dito ya ka nagdaton. Ayitin ka Suset. Manong, amangan met no ano ya? Bye-bye anak to. Manong nemi inauna ag iti mga tawen ngem ni Suset. Aman, ubing pay, hindi na mamuk. No Jack Marino ket sweet 16. Kanadraduar naman iti high school manong. Sumursurot bet idin ni Suset manong nemi no kasta nga da papanam mi pagpartyan ket pagkiteran. Ta empleyado met ni Suna. Iso da manong nemi ti para iya urnos kadagit tugaw lamisaan ken para idasar. Enam nga bulan manong nemi ti panagaram ko ken ni Suset idi aklunen na. Kasta unay manong nemi ti ragsak ko.
Waray ko lang, naarakop iso na tinairot. Na, manong Samson. Samson ko naman natanggan niya, manong latibirit siyata. Kaya't kang asawain. Asawang asagos. Samay sa ubing pa 17 October lang. Dinabimbindas. Nasapsapa ka nga madanti anak. Tapno yun no, dalak kayo ladikit anak, takit agaabay kayo, katasla manangan ta kanto lang. Manong nemi, pabor ni tata da relasyon mi kini Suset. Alagat siya tutubay sa mga anak. Kaya rin doon nagkasar kayo. Agad na kamnumit lang ang kusinero kaya mga cater iti pa nagkasaryo. 50% discount. Regalo tuon ka na kayo. Di pa lang may pinsang libre ni Inong. Napnagasta kat malakaan kami. O narikat mo nun na libre. Kaya 50% discount. Iti na minsan manunay mi nga nanda nagkatering mi. Madaman ti luto, madaman panag-prepare, medyo adayo manunay mi, ti ayan ti pagkiteran mi. Iti maikanggam ti gundaway manunay mi. Kini Suset. Madama iti nga urnos, nagdaldalos, iti banyo manunay mi, iti simreka kitayan na. Ala! Samson, nakaalalisto ka talaga. Pinawaran ito kayo. Kaya doon na yung mapasama ka na tao madamat trabaho. No, kayat mo, kalpasan dito Di ako iknan to. Talaga? Orata, alas 3 siguro na malpas ti Pasken. Amin. Nawayatan to pala nga mapan sa Jalawang. Sige nga na. Namnamay. Manong nemi awam pa iti kalay sangem. Na isagot po na insagutin ni Suset ti amin-amin na. Napanggam nag-check-in manong nemi di may isang hotel iti syudad. Kaya dito ay manong nemi anaming pinsanan nga rinanek ko na kiti matak iti pakabuklan ni Suset. Nakamaymayat manong nemi nakapudpudaw. Preskong-presko, gasam ti 17 na. Idi tagun utek ti kinabirhen na manon nemi. Nairot dagiti arakop ti tungkal may sa kada kami kat amumit aki binales nga agin nagek. No lailuwak iso na nga lailuwan nakmet. No kanek met mano. No kanen nakmet. Agbatbada kami man ngagdadamo manong naming yung alisto kam lang nga nakasusuro. Alisto lang susuruin ti sala. No amuyot agdin ng gaya ko nada. No tchatcha agtchatcha kami. No tango agtango kami. No agdisko kami. No agrak kami. Nag-overnight kami manong naming ti day di nga rabi. Kat kabikatan na isupelat panagawid mo. Kalbasan ti duwa nga bulan manon naming baganan nga da nagpitpitik iti saklot na. Yung pakamok menten kadag naganak kanyak manon naming tap nagasta yung ka mga asawa. Saan kami nga narigata nga nagisarita kadag naganak kang kuana ket kas iti yan. Nagtutulagam mi kada tatadaris. Isuda manong naming tinang catering, tipadaya, ken 50%. Ado di kiti nagregalo kada kami, nagbalingan ninong ken ninang mi. Inyawid ko dito balay, siyempre manong naming ni Suset. Dito manen manong naming nga dadan, ngengkam. Rinagpat, kahit mo nga nagpatan nga imnas ni Ayat. Kas pasetting kama, panang pasantak iti bini ana itukitan manon nemi ken nagtubon iti saklot ti asawa.
Intultuloy mi nga agasawa manunimit si Mursurot, iti pa catering services tatato daris. Ngem idi, ti pasngaynan ni Vanessa nga inawa anak mi. Medyo nagsardeng manunimi. Kahit kinaykayat na manunimi, tinapan iti sidong nagdinaganak kang kuwana ni nanang na ngayon kaduwa namang tagibi iti anak ko. Ti anak mi. Nga iti asadeg manunimi ti balay, dagiti na kay kamangak, kinaykayat ti asaw ka dito iti pangipatakdaran mi, iti balay mi. Nakaiparakdar kam nga rod manunimi ti gagangay nga balay, konkreto. Numambay saan nga napinis pa at dani tumpat nga kwarto mano. Ti salas, ti kusina, ti dirty kitchen. At apay ti temporaryo nga alad manong name. Napasarunuan ti anak mi babae manen. Iso da ito ni Almarie. Kaputa dumaten ti kakompetensya iti daris service, catering services manon name. Insardeng na pailaan. Digad na awanan kami ti trabaho manon name nga empleyado na. Awan ti sa balimat nga naramid ko manon name no di nagsapol. Kaputawan ti pagsapulak mabaling nga mangalakan niya kakasakok uno chip cook. Kapanak ba ta? Magkipasana ti tricycle tamok matag drive. Napialaman ng naming at pamatuudan, ti para iti pagbiag mi, ti asawak ka nagduhan nga anak mi. Uno sano, tiyempo trap, inak makiraap, tiyempo iti gapas, inak makigapas. Kaya ti asawak manong nami, awan ti sa balibat nga si kasuan na, no saan nga, digiti duwang anak mi. Da Vanessa, kini Almarie. Nakaroon na nakaroon ni dagbasa dan manong nami. Umad adumat ti magastos. Oh, rumigrikat mo ten manong nami, iti bihag. Nandani idi nagraduar ni Vanessa manong nami iti elementary. Idi ta mapanunot akong iti agtrabaho ti abroad. Tado di kini magbagakanyak manong nami. Nga doon kita kasapulan sa Dubai iti nalaing agluto. Sapsapulan dari kiti Filipino cook. Alam kami may isang restaurant, Filipino restaurant manon name di Dubai. Ng kasapulan ni kiti Filipino bat lang ako. Inrekomendar nak manong name iti kasinsin ko. Nga makaamo idi nga may sakka iti kusinero iti dares sa catering services. Iti sinong batak rekomendasyon na manon ni huwag ko nakasikod. Nagpakada akon siyempre iti asawa. Edi may sagana kunti amin-amin. Nakigtot ni Suset. Ana, panawan na kami. Pagsayatan tayo. Abroad, kasla mo unti magmangikuking ka, rapabot, sumbrek, ang mga nagtrabaho ti abroad. Mapang ko itrabaho ti amok. Ti adal ko, tinasursuro. Di pala dito Kasano ko mga dito Adalo po unan, di maging patagtirtiman ti catering services. Adamat tinalis ko may pangip ti panagurnos ka rin dito gaw, lamisaan, panag-prepare. Sika ti chief cook, sika abay ti manager, sika ti assistant mo. Noon na pagpunan. Ngayon pangalanda ko rin pagpunan. Dati ko may inaramat mo na ang agburod. Manulaing, inutong ko kadatatang kininanang, tinaduma, taada kwartada. At nakapundo kwartada. Na siyempre, ramatin daan ito, no? Medyo tumaing da. Ken, nakautang akpet sa bali. Alis to lang ang bayadan. Nukas no lang, dakil ti soldok sa dyan, hulakit dita, magustuhan dati loto. Samson, biniglalag. Sinurpresa ka lang. Saan ang surpresa da ito? Bigla Ti umuna panunutek. Iti kaawan mo ti den nami. Kada kiti dungan nakta. Kail-iliw da kanto. Nangro na da kiti ubing.
Pamaniknig no, sumangpit na kiti anak ta, ang kapot eskwela, sa pulad ta kadakos. Ito no, hawang ka ba, urayan ta ka. Saan ta nga mga ni terabi ang dama. No, saan ta ka mapasangpit. Nung tungarod na tangan ti abroad, maawatan din doon ti sitwasyon. Ano sarbi ti cellphone? Inuran oras nga mabarinta kikinuntak. Dinak iti palubusan ti asawak manong nemi ngem awan ti naaraminan na. Tagpursigiak para ti masakbayan ti pamilyak nang runa kiti duwangan nakmi. Kinasaritak datatang kininanang manong nemi nga gananos da iti naalak kadakwada nga kwarta saan dami bayan sa lunat da. Bakit gananat kami tanak. Adayo kami met kadagiti agina. Digat mida nga makita. Adamat dagiti katugangat. Nanang, tatang, iso ang pagtanagan nyo. Di ba ang panunod ka na ko? Ubing pa di asawam. Sa napintas. Di mo ka di mapanunod ka posibleng agsapol ti sa baling aragsak. Tatang, nanang, dadamatin mo na nga, simple ti panunod ko, hindi kang datagon ti umadayo. Nga magtalay ka kiti asawak. At pa nagtalak ko ginkwana. Alakit na siya itong hasta anak ko. Sabi ko ma, tagbaligi ka, nga gabrod. Sabi ko ma, tasang ti pamilyam kit saan to nga maisa ka na kitay narakrak ka pamilya. Gabot ti abroad-abroad. Nagbagadak nga rod kadagiti anak ko, imbiling ko kadakwadang sinakit da, agtinulong da iti panagbasa da, saan da nga may bayan ti bagida, ken saan da ngagluklukot at saan nga marigatan ti inada, ken pakibantay da ninanang da. Nagpakadak mo siyempre, kadagiti katugangak, imbagak mo katugada nga pakikit kita da, dagiti agiina, ureket agkakaruba da matlang. Idakadak dito Dubai, manong nemi, dagos nga iti kusina, iti ayan ko. Pilipino, manong nemi, yakin kukwa. Sigatin rekomendar Nicolas, Samson. Napanagnagan na kano, nalaing ka, naimas si templang. Adaan ka ti magic hand, magic tang. Sabi ko manager, no, magustuhan na kiti customers iti glutok, templa. Agad kapatanda pa lang iti chip cook, si kapalat assistant na. Ha? Panggap na ang tagbakasyon kan saan ang nagsubli for good. One manager. Hotel and restaurant, manong name iti business, ti manager amay sa Pinoy. Ado manong name iti turista, nga umay ag-check-in, nga dito yung ti pangananda, pamikat, pangaldaw, pangrabi. Ede gangay manong nemi, ede siya kun iti chip cook. Apagat siyempre, ng mato na, ti sweldo, manong nemi. Etan, agdinamagin manong nemi ti imas, ti luto. Nakanadun manong nemi, di kiti turista nga umay. Nangarot kanya ni manager. Talagang sikang ang peso. Samson, tinangasang bay kanya ti adada nga adong sumangbay nga grasya. Gaboy da data, ikatok ti sweldom, kan kastamitan, at apay bonus mo. Agawanak manager, itultuloy mo tagyan kanya, lipatin pala tagbakasyon, di ka o naman nagbakasyon. Sayang na makalawas o makabulan ng bakasyon mo, ang kawan mo. Malaksid ko man, adain sigid ang assistant mo, mang sukat kan ka, no, kas pagari ka, no, matulad na ti templang. Saan mat nga, saan mat ti sarday, manon name ti komunikasyon mi, kani suset, dagiti anak ko, kapatasag kaysada mat ti cellphone, manon name. Kat kastaon iti ragsag ko, dagradwaren ni Vanessa, manon name, nga iso iti first honor. Siyempre, pauitak mat ida,
di pagpaalada, nga mata first honor sa graduar. Awa matisarda, nemi ti komunikasyon mi ti asawak kang runan na unay. Kanda tatang kaninanang pasarimat mangipaw itak ti para kadakwada kalpasangan na bayadak tinagas nakaot ko nga kwartada. Ipaw itak dananang kinitatang ti binulan para si dayo ko na. Well, kastawaten ti asawak siyempre. Urnungem, parang panagbas na kita nagta. Ken kastawaten, nga pinapintas mi, nga pinakompleto, pinafinishing ti balay mi. Adan iti high school manunemi ni Vanessa. Indultuloy na ti laing na manunemi. Naging ka, tiyak nabupuutan. Agraduar ton ti high school. Adamot ni Almarie manunemi ti high school. Inagraduar ti anak ko nga nauna iti high school manunemi valedictorian kinasaritak ti manager. Boss, manager? Samson, ito ka di problema? Agpa-increase ka ti sweldo? Bonus? Padasag ko matagpakasyon umpat atawan ko dito Ita pa yung eranam nga kaado, nagiti turista. Kaya baka agi kayo nagiti customer. No, nagbakasyon ka. Ina ko matindaran ti panaggraduart. Di anak ko. Iti high school. Hindi mo pala atendarin ito no nag-graduate ti college. Kung mapagkatawa ka. At napauto na yung antibakasyon ko, boss. Siya ako nagpapakaskan ka. Ikang nga ti bonus. Pauitam na taidan. Iti pagpaalada. Basta saan ka pa ilang pumapanaw. Nagbakasyon ka ito na talaga rumbeng kang bakasyon ka. Mabalik ka di? Please, orita, awam mati sarday ti komunikasyon nyo. Boss, saan ka mapagkitkidan? Gaman nagnakusta Samson. Orita, adon tumat pala sa bali nga pa nagturpos nga nasken nga tendaram. Kas pagarigan ta, mabalimon tumot tentag purgod. Marban na makakitakton ti kasukat mo. Diyaga mo manong nemi no, kinaulpit, kinapaidam, unan yaman data, nga panang object, ti manager, manong nemi, ti manager, ti restaurant, kan hotel, nga pagpapaayak, ti panangigawid na kanya. Ngamin, tati second attempt ko, manong naming agbakasyon, edi padamag manong nami ni nanang, nga da iti ospital ni tata. Nanang, anak ti kasasaan na. Anak, baka na makiktot ka ni bagak. At nasarakan na nga, tsumur ka no, iti bara ni tatang mo. Nga dahil tati kapunan no api nga. Kang kanayon nga ang angalin na ti barukong na, tamarigatan ka nung nga umangis. Nabayagaya man api nga italaing yung hospitalyo. Di naman ikas kaso, anak. Kang kanayon ko magbaga ka na nga, tagibanan Diyos na lunat yo. Saan nyo ko paypayan ti baghiyo? Naglalakit ti magastusan ako. Sa nga man iti magastos, nanang, basta tinaskan kit maispal ni tatang. Deto'y manong name ti may kadwa nga panagatem ko. Nagbakasyon. Ngayon dinakmanin pinalubusan ti manager ko. Manager, biyag ti amak ti inakisalbar. Abay, doktor ko mga ron. Noon yaman, manuman ti masapul ng kakwarta. Siya akong ti magtin. Ikangga ti pauit mo. Tamakigasang-gasat kayo nga pa-operar mo. Saan nga sinsinan di magastos ang kadi? Kat no mapangka, nga ima-ima.
At dagdag din nga magsanti amin, pangalam nga ron, pagpaagas mo. No, dikitik sang kabasin ng ornong nyo, kat makaotyo, matagamtam nyo. Saan to pala makalasat? Saan yung idaw-dawat ka sa nga makalasat, manager? Saan ko parang idaw-dawat? Kas pagadikan laing. Dati kastang sitwasyon, kastang klase ti sakit. Kang runan na unay, milagro laing, timang sa makasalbar. Uri numanok magastos mo. Tapos hindi kasta kat di mo kunain, Samson, nga awan ti pakasagnak, ulitek. Mangteda kiti kwarta, nga usarin nyo, amak pan nakigasang-gasat ti amam. Basta saan kalayan nga, agaw-awid. Tano agawid ka, iso lang iso. Kas pagkarigan, ta iso da ito yung tigasat ti amam. Agpilitak ko may ide manong nemi, hangim, ure nga tagpilitak. Idita, ipakaamon ni nanang manunimi. Nga awanin ni tatang. Saan nga nakalasan? Sobra manunimi ti padagdadingin ko. Kapag malagip ko, saan ko malang nakita? Saan ko malang nakasarita, sakbay ko mga pimusay. Ti amak manon nemi nga ni pitik, di na pulos inaramid kanya kidubingak. Ti ama nga nakadungdong ho, nga di nagpulos binabaot, inungungtan, tanang lumami laing, ti panagsasarita na kanyak, no kastang adda, at edibindod ko, idubingak. Itatanatayan. Diyak mo lang masirpat. Video laingan manon nemi no kasta ngang video call ni nanang. Ipabuya na kanyak. Tila nga kabayatan nga nakamansayag ni tatang. Dagiti umay, makilamay, makiandingay nga kakabagyan mi. Uri kasanok kumat ayat kumanong nemi. Numabalin na kumakit tumayabat. Ngamte ko nadan manong nemi awanin sa Serbina. Taorin makasubli at di Pilipinas kat may kamak. Maarakop ko tilungon ni tatang. Saan nga mapasubli pati na pasa nga napasamak. Awanin ni tatang ko. Manong nemi apay nga ta no digiti pasamak no mangrugi ket agsasamusam, agsasaruno. Apay ko lang. Arig na manong nemi ket saan ko pa na iliwliwag. Ti amin, edi mapasamak ti sabali paya pagtayo. Tadi natayin ni tatang kinagmaymaysan manong nemi ni nanang Jebalay imbagag kenkwana. Nang, di ka mabuteng dita, may mesa kayo? Nakamat ka buteng ko, anak ko. No, agpakita ni tatang mo, akadyak mabuteng, arakupek. Ano nga tano, yung kailangan sa Dibalay? Yan tangay. Awang kataway dita ni. No, adakay sa Dibalay, itayan dikit agiinak, at nadikit apu ko yo, ngaliw-liwayo. Kan, adakay nga tumulong sa Diyay. Anak, kasa nung araw din dito balay. At sama na kita kakabagyan ti dita nga awang balay na di isudat agnaed. Paupaan yun o shoot na skin. Pati nalaka lang Napila nga dagyan namang daldalos. Kinasaritak ti asawak manong nemi may panggap iti dahi nga banag. Akit na siya at unay Samson. Narikat mat ngawin nagmemesang peso ni nanang sa Jai. Umanungot ka nga ron? Ito na. Di kita nga anak ta. Umanungot na ka na. Posible nga saan? Tinawagak ni Vanessa manon nemi. Balasa na yan, kabata. May santupay nga tawuhan na graduar ton. Vanessa, anak. Tang. Nagamit ka din. Sayang lang siya pagpletek. May iliw kaming kan ka.
Manong nga tawanan eh. Diyak pinagraduan ito elementarya. Itakit dandan ako nagraduan ito college. Hanga bali anak. No, agbakasyon akton, agpurgut akton. Kadi, Ana, umay dita ni Lola yo ha. Agyan dita. Kadwayo. Tapno saan nga marigatan ni nanang mo, adan ni Lola nga magtulong ka na kayo kati at trabaho tiyo nagtibalay. Kahit may una ya, tang. Tapno da kadwami nga mangbantay. Mangbantay? Sino bantayan nyo? Magbantay dito balay. Mangbantay. Vanessa? Tang? Ada ka di problema dito nga tsaka mo? Problema awan dang. Napas na ka kagbasa. Kastamad lang kin Almira. Ninanang nyo ay. Agad, nasiyat met. Okay met. O, ba't problema? Sige. Agyang nga ro dito ni Lunayo. Saan yun sang tangsita ha? Ay, sabi ko matangsita mitang. Sige nga rin. Pakamontak to, no? Datian ni Lunayo. Natalgat tiriknak manong nemi taadan ni nanang disidong ti pamilya. Ada kaduana. Wen, narigat ngamin tagmay sa manong nemi isut gapuna nga detat da panunot ko no kasta nga tawagak ni nanang. Nang, ay anak, kumusta? Ay kastoy. Awang problema anak. Sigurado kayo? Awan. Huwag ganyan, binulan idi nga papauwitan ka kinitatang. Galing? Wakit awre ang papawit mo itanat, anan mo karot kat libro mo't amin dito eh. Wana nga maong kas gaman nyo ang kwarta. Nga inayon nyo ibangko, ti kwartayo di bangko. Baka dadto pa kaaramatan nyo. Baka si kanto marat mangusar, kas pagkarikan, no, bigla nga matayak. Wala ni nanang talay pagbagada. Wala nga bigla nga matagay pagbagayo. Agapu ko ay, agaliwang katupay tapu ko yun, tuod. Ano no, agasawan to ni Vanessa. Kalpasan nga makapag-graduar ka na at pagtrabahuan nan. Kaya aganak, di adan to apo ko yung tituon. Sabi ko nga anak, sa sino ko matitao nga, di mayat nga napaot ti biyag na, kat nagragsak ti biyag, no lakit di talaga na urnos ti pamilya. Adumat di talaga ti kapatadak nga, agur-ure mo ti apo ko tituon. So, ang pauwitan kayo tumid lang ti sulo. Di babayan sa salon niya to nang. Tumulong kayo mo ti tabalay. Napnaong problema. Hangkay kadimit lang agap-apak ni Suset. Awan na nakawan pa kadalagam. Awan ti pakadanagam kuna manong nemi ni nanang. Ngamiti may sa nga aldaw manong nemi tinawagan na ni Vanessa nga anak ko. Vanessa anak, apay. Maudin nga semestre na ta. Agraduar ka doon anak. Tang, baring kumano. Agbakasyon kay tumutin. Baring anak. Tatang, ada problema. Kung nakmano na akong problema. Nabayagin nga problema nga. Di lamay-lamay ibagakan ka. Ano sakit mo son? Kanahin nga gap-apa dalula kaninanang. Apain ni lulam ni nanang mo? Wano ni nanang mo ti mga apa kinilulam? Kasano ngamin kat masansan matan nga anya rabi no kasta nga gawin ni nanang manipod adan dito ni Lola matan ti makamon nga agistimar agluto agdalos aglaba nagbalimutan nga senyorita ni nanang anya kanayon nga rumrumuar agpapapintas sa rumuar. At napagid din mga ibaga nga manang ko lang isuna. Amoyotin, ubing mo't pala ni nanang. Hindi ko mapala ibaga ka na kayo tang baka kunak no
Dagos epekto na kada kayo. Amangan ko nakno, at damadi nga, arami din yung tibagiri, awa mati problema na ko, no. Agap abadalang, gaputa, marabrabyan, ninanang mong sumangpet. Anda na kita nagpimpinanget. Okay lang kung taang no, ito problema. Ngimti ka po no apay nga manadladaw nga gawawid ni nanang nga kanayon nga mapanagpaspasyar. At damatin kasi sinarak na nga sa bali nga lalaki. What? Anya? Taang pakirdan niyo kung matipakinakim niyo. Amok, ken sigurado ka nasakit, nakasaksakit para kada kayo ti amin. Nakambay ng kapsat. Nasikit to pininakim mi kini ni nanang dinalapulos pinampanunot nga da kadita ng saksakripisyo para ang timasakbayan mi nga kapsat nga anak yo. Ken pa nakapapintas ti pamilya tayo. Saan lagi din nga nakapagtepel ni nanang. Kinapudno na saan lang nga ni lola ti mga papagang kuana wala kakapapa na. Na kami nga kapsat. Mga ibabayin ka ngayon ako lami. Di mo mo, ratang nga. Mani pa din rinugyanin na nanang tikas niya. Nakampayin nga anak yun, timabain. Kapag siyempre, ato di kini makakita kayo ni nanang. Nga kunamlan na may salay ng balasa nga makisinsinarang. Tang. Pati bikrin nyo kung matipakinakim nyo. Ang pakalalagi kayo. Ngawan ti pakadana ka manak. Nulay taman ti kabutbuting yung nagkapsat nga mapasama ka niya. Hindi pa nakadadahil ti panunod ko. Di ba nag-rebel di trick na? Anak, ako sa baling remedyo nyo magkapsat, saan kayo nga pa-apekto o iti pa nagbasa yo? Gabot tikas ito yung sitwasyon. Uwantang, ang pagdanagan nyo, kasta pagsasalita amin kini Almari, sa kami nga pa ito, sa amin nga itulok na maapektaran, di pa nagbasa mi. Masyad na kasta. Bagbagaan nyo met tinayo. Uwan bang bagbagaan mi met? Nganda tamat tipuno apeng apain na kami. Kasta matararami din ni Lola. Bagbagaan na met ni Nanang. Ngayon magapadalang. Dalulukin lulang kang Rodji Bangir. Nakitinagannak. Kininanang mo. Baka bagbagaan na nga tamat nga taang. Baka saan dalatan nga gununi. Baka pamalmalan met ni Nanang ida iti kwarta. Baybaan dalatan ni Nanang. Ngayon talaga di. Nga napaneknekan yun. Gandan sa bahali nga lalaki di biyak na. Di met pa nakita. Madun di kiti mangimbaga. Sige anak. Ituloy ang tagbasa. Siya kung timakamoy ito na ito. Ano tarumin doon nyo tang? Tawagan nyo ni Nanang? Salangadin nyo? Saan kong imbaga manong name iti anak ko? Noan niya taramidek. Pinadas ko manong name nga tinawagan ti asawak iti kabigatan na. Nas laong pa anyaman na manong name nga naamuhak nga aramid na. Hello, Suset. Hi, Samson. Ha, sweetheart, honey. I miss you. We miss you. Bakasyon ka na. Kumusta na kita anak ta? Awan pagkadalagam ka takwada, gabutan na singpet da, napas nagdagang basa. Kumusta ni nanang ko? Ako mati pagkadalagam kininanang mo dito eh. Okay, met. Kinawatan kami. Noan niya ti sala, nga kayat ko, surutan na. Noan niya mati sala, nga kayat na, surutan met. Dakamdag katugangan nga agdarling. Nagpintas nga tingken. Talaga nagpintas nga tingken. Adugar digit agbilbilib kada kami. Taado digit agdan na nga katugangan nga saan kasurutan kahit. Ngamda kami kininanang mo. Sus, super. Very good no kasta. Gabot adan nanang. Siyempre, malagaanan ka di trabaho ti unag ti balay. O
Kinapudno na kita. Ninanang mo ko na kanya. Galiwaksay ka mat, suset. Urit adak, ba't nga makamu dito balay ko na nagat. Pasaramit galiwaksayak. Ay, nagka-shopping, agmul. Sino ka duwam? Pasara ka to, di na nagtanong sa bakasyon. No awan da, siyak ti mapan. Abay. Anta ka di ba nga may dandalon ka? Awan ti pagdanagam Samson. Agbalinak to ka na nga napudno ka. Manong nemi naglaing nga garte. Imposible man karod nga saan nga susto dagit imbaga ni Vanessa nga anak ko nga inaw na. Ninanang manong nemi din sublat ko ang kinasarita. Nang anak, pasensyakan. Siya ko matirumbing idi nga umuna nga mangibaga kang katipudnungim. Diya ka mo no apeng awan titured ko. Pudnungan niya. Dagit imbaga kang ka ni Vanessa. Nagsalita kami nga ni Vanessa kat impudno na kanukan ka. Anak, sama ko mang itulog ng matadahil trabaho. Ken tabagim, kaputi kasto nga pasapak. Nasakit para kanyak nanang. Talaga nga nakasaksakit. Anak, kaduhan na kami nakasta. No madayo di lalaki, posible nga agaramit yung babae. Vice versa, no agaramit mo na yung babae tumadayo, posible mat ka di lalaki ti mabahay tikit agaramit. Uno di umadayo nga babae o lalaki, sudot agaramit iti abroad. Samad lang ka na di mabahay tikit, iti ad-aramin na, kas pagkarigan lang. Buenos de los buenos saan kayo maapagtarang nagbuy-buya Kinuna ni nanang manunemi. Aging ka nga makalawas pa yung sakbay nga graduar ni Vanessa manunemi. Kinasaritak ti boss ko. Boss, may katlong kidaw ko ka na kayo ti bakasyon. Please mete na. Ang graduar di ba lasang mo? Iti college. When manager. Lakatap nun timut ko na nga napaida Samson. Sige. Palubusan ka. Agaw anak boss. Gat ka po graduar di anak mo. Mangtedak iti double bonus. Regalo ka di anak mo. Ken bonus ko ken ka. Ngem. Agsubli ka Boss, agsubli. Akang agsubli. Abigiding na saan. Tinawagag di anak ko manong naming pakamok na isot sumabat kanyak. Iti airport. Awan pulos pangipagpakaamuam. Si Kalain. Apaitan. Basta si Kalang ti kahit kung makaamo. Nasaludsudan na karoon no apay pamanila ak. Kita iba nga mga pasit iti dandani mo pa nagraduar. Kasapulan ti eskwela. May sabon lang aldo, may sa karabi. Sige tan. Anong name dada kami niti airport, sinapol ko ti anak ko, di makitak. Malasing ko lat tata, dandan inaldo nga the video call me. Gusto ko nito try naman ang name na magsagmabat kanya. Tang, for how many years? Nakapimpintas kang palasa nga talaga dati anak ko ngayon no. Ano ka taon mo pala, Eddie? 11 ko pala, Eddie. Running to 12. 4. Almost 8 years. Anak, awang ba'y nubyom? Tanga awang ba'y. Nasiyat mo sa... Ni ading mo ngay. Awang ba'y nubyo na. Awang ganun matpay. Ano't masang patanta sa Jibalay? Nagbiyahe ta ita, anong to oras makadanon ta? Adan to wala di initang. Palubos ta po. Sige. Nakiktot ni nanang manong name di makita na kasumangpet kami kaniya Vanessa. Hey, Samson! Samson anak ko. Ay, bugbog to nga anak ko.
Nanang, kumusta kayo? Nagkatkastuyan ako. Grabe nga rin nagsangit kayo. Una, tayo talang ang bakasyon ka. Kadi ka malalag bakasyon, di na tayo ni tatang mo. Pasensya kayo. Bagagmat ka na kayo tirason kan ka po na. Mapi nga bigla nagbakasyon ka. Tapno umay ko solusyon ti problema, nanang. Di asawak. Nasapa man nga nagpakada. Baka rabiin dumanin no, sumangpet. Ni Almira. Di siya, sangsangpet na ka dito sa agnan ti tricycle. Almira, apok, alis to, baday to ni tatang mo. No, kasunod ka niya pintas ni Vanessa, kastamat ka ni Almira, manong name. Ngayon narakop natin anak kong inaodi. Lang. Hubing ka pala, hindi batit. Grade 6 ni ate, grade 4 ang madidi. Sa may sa, kang ka na intimate nga kita ti video call. Awang pinubyom. Awang pekas ka ni ate. Sige, sumrekta ni Tronek ni. Adot agrububo nga karuba. Ay, ba nyo ilan? Sa ato yung kanita ti sarabo. May matsin marabo manong name nakiti katugangak graman ipagkan kayo. Di naman nadakamat. Ni apay awan ni Suset, di naman lako na. Gabuta sa amuda siguro at kastang oras kat awan pa ni Suset. Kan kasla da pa nagbuteng, di rupa da manong name nakiti naganak iti asawak kan nagrekapsat na. Siguro amudan ti aramid ti kapsat da ti anak da. Adi da katamat kanunungan. Nangarabi kami ti alas 8 ti arabi manong name nga awan ti asawak. Mga tilatantang. Naladlado no kang sumangpet ni nanang. Kadwa na sa aning nga mangan. Nakapangan ka siguron. Rugyam mi kumaidin ti mangan, manunimi, idadag tricycle nga nagsarding ti sang. Tapang kinita ni Almira. Ay, tang, ada ni nanang. Di uray ti nga nga mangan. Idilukat ni Suset manong nitiri daw si Mrek nga nagpakusina at amuna ng baga ni Almira nga apag-isuunay kumamakaman nga mangan. Nakiktot manong name di makita na. Samson? Oh, abay kas lala ka nakakita at al-alyak. At nagayon ti asawak, ti magpatig ko muna yung asawa. Inar arakop nak manong name ti asawak nga binisbisong nak. Binisong na tangad ko, ti lapayag ko, ti pingping ko, ti bibig ko, tumugin. Abay nga di mo malaking pagpakam nga sumangbet ka. Tapos nakapagsaga na kang guma. Anak na dasar nga makan. Ay, nagparti ka na ang native nga manok. Uy, apay mo yung sumangpet ni Samson. Saan? Ay, talaga nga pumartiak. Tugaw kan. Tamangan tayo. Nagkapo maya. Abay, nakamangmanglo kalat ta. Kasla kadigdigos mo. Kadigdigos ko. Alam mo matang kanya ka. Kasla na nabasalal ta tibuok ko. Kasla, taangot sabon mo. Sikamot talaga madlaw mo. Kinunak manong nemi, taamong dito ijay Dubai agad hotel and restaurant yan mi. Libre kam di sabon. Sabon hindi hotel. Sabon samat ti hotel. Dati naramat ti asawa. Nagdigos at ba yung nag-check out da? Diyos ko. Panaglayan ti riknak manong nemi. Ngano saan ko nga tangatip palang ti riknak? Baka itay pa lang kung mga linuglog ko ti asawak. Datay imbadde-badde ko kung mga tinukutokol ko maami nga tultulang na. Bakalat ko ma. Nang nagtapelak lang manong nemi. Nagtapelak lang. Nga kaslaawan ti amok. Nga kaslaawan ti mading aramid na. Nanayas iti panangami
Nga do ti saritat, kaduan ti topic, manunemi kat siyak lang, no anak, kasanot, kadalagang kasasaad ko sa Dubai. Sungsung batak mo ko. Ay, tang, no kasta nga day off mo, paano mo ka? No mabaling ka, dyan kay day off eh. Oh, di ka lagaliwag sayan. Ang damat kong dawin ako, mapanagpaspasya, mamit ko na kiti padak ng Pinoy, Pinay. Ang damat na kiti sutil, nga tumawag kanyak, nga kasapulang ka no ti, magbit nga ragsak. Pinay metal lagi jay, naduma puli. Ngam jak pulos inaramid. Jak pulos inaramid. Iti gimamit sa baling ng babae. Kasta ti kinapateg, ti inayo kanyak. Ti panangipatpateg ko kinkuhana. Kinonak manong namis ako tinalyaw isuna, kimita ba't ngam di na may sarang tirupa na tiloko. Dimteng, iti panagkaidami ni ti asawak manong. Alangan mat nga saan kang nagkaida. Saan ko alibakan manong nami mailiwak iti asawak. For how many years manong nami nga awan pulos ti ginhamid kong babae. Saan ko alibakan siyempre kada tayo nga lalaki agad. Masahiyan tayo at sagpaminsan. Takas labuneng manong nami no sa amo nga masahiyan no asahin di buneng talagang aglati. Sininter ko ti asawak. Siyempre, iso kong mati muna ng umurakop sang kadi. Nagkaida kami, nakandata matisuna, nagsikigak, tinalikodak. Saan ko na uray manong naming inarakop na? Apeng handa. Siya ko mati umarakop manong naming tinipilak tirik na. Sintirik at talaga. Manong nami nagpatnag nga awan tinapasamak ka na kami. Kabigatan na manong nami dituyin. Talagang sa ano ka na makapagtepel. Ngayon madda ni nanang, adda digiti anak ko manong nami, di na kayat ti pumanaw, di na kayat sanda kang kayat nga adaywan. Madlaw da siguro manong nami, nga talagang agteptepelak ang burburak ti darak. Kunak ti asawa. Suset. Samson. Papapanam no paspasyar ka. Papapanam ngagmalmalem rabinto na sumangpit ka. Kas idikal man. Napanam. Nakadigdigos mo nga simangpit. Nga ti sabong nga inaramat mo kas sabon iti hotel. Saan ka nangaglibak, Suset? Ti kayat ko kat anugutin mo ti kinapot no. Tapno awanin ta dungariri. Kahit kung agtahod amis mo iti kaon kam. Agtahod amis mo ka nagidibibig mo. Amon siguro, nga iso nga bigla nga nag-awidak. Tamo kong ti amin. Amo kong ti amin. Kad no sinot nakamuak saan mo na saludsudin na sino. Amo ka! Data nalaing nga inam. Iso siguro nagibulong. Sang iso na nanang. Balesa. Siyak din nagipulong kinitatang ko. Di kahit ko lang ang mamon kayong kasuset. Di kinapod no. Kasano nga min kat... Kasano kayo inya dayo matkaragsak ka sa pulak? Natakunam. Siguro sana katamot mambalaw. Ubing nga kayo nasawam. Kas makitam, tilangak. No agabay ka makin ni Vanessa. Kas labanon naklang. Ato dito kita. No kastay na ko to. Ayop ka. Ayop ka! Oh! Tatang sa mundang rin na ipatan nag Vanessa. Ay, anak. Samson, anak. Sundak yung batal. Kahit ko mapatayin, dahil ka maglilipot ka, babae. Ayop ka. Di mo na pinanuti ito nga sakripisyo. Hindi ka nagdabron.
Gatalaan! Inon ko na akong manong name. Ngam sandak nginibatan. Dananang kandigit anak ko. Iti maalay-ayan tirik na. Ibadandakon. Masaktanak matipang tangtangilyo kanya. Ngam sa mga dangran ni nanang tanga. Isakit nyo! Isakit nyo lahat ang tangis ngayon ayo! Saan mi nga isakit iso na? Sigat isakit mi tatang. Ano ba dangram kat mapapatay mo ni nanang? Ano din namayang mapasamak? Mabalod na ka. Mabalod ka. Makapapatay ka. Balin ka. Kriminal. Mapukawang kami tina. Mapukaw mi pati mami. Di mo kalimawatan tatang. Mawatan kayo anak ko. Sige. Ibatanda ka natin. Inibatanda ko manunimi. Among tilangat asawa ko manunimi kasla saan nga maapektaran ti sitwasyon. Nakangatulat at timid na. Nga ko naman na parang maglata nga basol ko ano ta inya dayok tinagsak na. Itamat laing Suset. Pumano kayo ti dayto nga balay. Awan ti karbang nga iti dayto nga balay. Saan da ka kakayat? Gapot na narugit ka. Nakarugrugit ka. Yung kalanin di kita rawatin. Vanessa, Almira, Nanang, tulungan nyo ni Suset nga gimpake. Tulungan nyo, Topno, lalisto. Nanang, nagtumpal kayo. Tapno saan na kayo ng dangran ni Tatang. Dangran na kayo deta nung di kayo palagtungpal. Baka no sa aming may gawid di suna. Sige! Ha! Talagayang! Paunay nga babae da ito yun. Ha! Dagtalaw ka! Nasa apay. Tapos nagden na kami. Kitang pay, manong. Agden na da ka nung tilalaki nga kasinsin narak mo. Sabi ko matasang kanto ang babawi ito dahito nga naramid mo, Suset. Saan ito ang babawi? Huh. Ang daking guwan na tinagsak ko. Ngawang ka na kayo. Paunay nga babae dahito yun. Imbes ko mang pagpakaas yung pagpakawan, ngagkari nga baga nga sang nanton nga ulitin nga kakarot another chance kasi kumat yung namamaik barong naming sa amat. Halisto ko mala pumatay ti tao. Pimanaw ti asawa. Nadlaw ko manong nemi tilidahi di kita anak ko. Vanessa, anak, saan kang nagliday? Diyak pulo sinarap apti ka sa pamilya, tatang. Lalapasin siya kayon. Basol ko siguro kabata nagabrudak. Awan basol nyo, tatang. Awan ti sa balik yung paso ng sangan ni Hanang. Narukop, mangibabain. May ramraman kami pa yung anak ng babalasang. Kasi pa nagkita pa yun, nagititatao ka na kami kas kininanang siksik karodin pa yung tiarig na. Pasensya kayo. Oh, umisap ka. Ito maminot ka nung graduation nyo? Ito no biyernes lang. Oo, sige. Isa sa ganahan tayo. Nasaan ko man natin daran na graduation mo, iti elementary kan high school ka, itang graduation mo ti kahalisan ako. Addaag dito eh. Addaag, gumatanda. Siyak mo ti manghabay ken ka. Naragsak kami manon nemi dedi nga panaggraduar ni Vanessa. Ket pimaala kami met medyo adwa. Adu adid ti maray. Ngimaawan ni Suset manon nemi. Ada sapsapul manak. Ni Nanang. Uray ko mahampet. Kasi dito na pasamak na imay ni Nanang. Awan siguro tured na anak. Tsaka dapat ano nun umay. Saan nga bali? Adakmet. Kalbasan ti makabulan manon nemi nagpakada akon kadikitan nagko kastamat ang kinilanan. Kaya kumalatag ng agsubsubli na nagraduar matan ni Vanessa nang nagkarya iti boss ko.
So, agsublihan. Nga bali, baka ito naggraduar matin ni Almira, isunto matin ti may kumanen. Baka agpurgo dakton. Alawan anak. Agan anad ka nga ro na. Nang, anan natin yung tibagiyo. Saan yung baybayan na kita po ko yo? Ha? Agasawan ton ni Vanessa, manubos ni Apo, 2 years more siguro. At anton Apo ko yung matin itituon. Nagsubliak dito di bahay, manunemi as usual. Kastawan ni Tiragsak, manunemi, ti manager, Tirastoy, dakan. Apektaran ti negosyo siya. Ang saan? Kidawag man laking ka. Sursurwa man lang dito nang sukat kang nga chip ko. Apek di boss, saan ka nalaing? Mamait, awang kas ti temblam. Ipagamal na ti sekreto ma. Nangina nga min ti sekreto, boss. Katore bayata ko na. I-teknik mo. Abe boss, sanda ko na kayat. In kaso lang agbakasyon ka manin, kat agpurgod kan. Nangaruna kat nagraduaran dyan anak mong inauna, graduar doon dyan sumarano. Baga no, mangipas na kan tumatin na restaurant mo dyan Pilipinas. Manong Naimi, duwa nga tawanin, sibod nagsublian. Agraduar maten Manong Naimi ni Almira. Umatandarat nga ta. Duwa nga tawain pailain. Ngam talaga ngay matandarak Manong Naimi. Ngam sakbay day ta. Kas iti pa nagraduar iti Manong Naimi ni Vanessa. Adamat manin pasamak nga nakasasay mapasamak. Iti tawag ni Vanessa Manong Naimi nga taray da kano ni nanang iti ospital. Ospital? Ni Lolam? Wantang tapay. Naitupa. Naigalis. Isagun iti nakakita kong kuha na ni Almira. Agdaldalos ko na iso iti banyo. Pagkamata ka na nabtuog. Iti ka mapangkitaan ni Almira. Agdardar ti ulo ni Lola. Oh my God. Anyamat yan di ba nagsasarunod iti pasamak? Awanan di tatang ita. Ni nanang. Kabigatan naman ng Naimi. Impakaamudan. Nga natayan ni nanang. Nagsakit. Di ba nagsusarno dagit ipasamak Manong Naimi? Apa yan naman yung problema? Dinamag ti manager. Natayan ni nanang ko manager. Yeah? E di, imo na nga natay ni tatang ko. Saan na ka nakapan? Dua pa lang ang taon mo dito eh. Manager, or ito sinusurwa ko ti assistant ko. Kadintad ko king kuha na ito sekreto. Nagpurugod ako, manager. Or ito dahil tumit lang ang bulang kita graduaran din ako di. Nadalatakan ka, Samson. Di kan tumalipatan. Kad kaputa, adumatin nga tawan, ti panagyan mo kanya, kan ka special bonus, kan natulong kumatin, ti pupusit inam. Nagyaman ako manager. Tawagan naklain no kasapulam ti tulong ko. Baga kasapulam ti puunan, ta mga ramit kanto, mga iparagdar kanto, ti restaurant mo ita Pilipinas. Tsak to lamang manager. Alakas na ti biyag, Samson, ha? Nasiat mo, nagsasarano, nagiti alaw, ti biyag mo, tapos nakastag at malpasan, awan doon. Awan tumatan. Natay ti amak. Naglalaki ti asawak at awanin ni Suna. Natay ni nanang. Anan to ka dapat sumarano? Bagat ti sumarano to akat kada niya. Diyek to lang mo, nagbat nga Diyos. Manong Naimi nagawid akang roden dito Pilipinas, tapno at darak, ti panakalamay, panakaimansayag ni nanang. Kanatan darak, ti graduation, ti may kaduang anak ko Manong Naimi.
Katalagang indrantakon nga sa anak to nagsubsublipit abroad. Umanay maten manunemi. Di aganay nga sa nga pulo ket may sa nga tawen ko. 11 years ko ita abroad. Napaggraduar ko manunemi di kiti duwang anak ko. Ngem napukaw ko ti asawak. Natahay di kiti naganak kaniyak. Kabayatan di nga tawen manong. Idi adda ko dito Pilipinas manunemi pag-iso nga mauding aldaw. Iti pa nakaimansaya ganinanan. Awan ti isang nga nakita karagiti anak ko. Iti pa nang pasangpet da kanyak. No digat madlaw manunimi amagada kiti matada naliplipas da nga nagsangit kadagluwada man. Tang kanawin matlata nakastoy nagbakasyon ka. Liday ti masangpetam. Gagangilang anak. Di madamat kasupadi na. Iti nawudi nga ba nagpakasyon ko. Nagbakasyon na, gabuta kahit ko matuktalan ti pudno, aramid ti inayo. Isumit pa na graduar mo, Vanessa. Kita na tayo ni Lola yo. Nga graduar ka mo Almaria. Wala ni tatang dito pa mo mabalik saan yung tinaagang ko. Pinalubos na ka nagrubos na kitiluwak manunimi kabayatan na matmata kod ti may nga ina nakas na matmaturog laing. Makita ka nagitirupa na manunimi ti adumaten nga alawi ka dimteng iti biyag na. Panagasawa da kaya tatang ti panagpadakkel da kanya. Nanang sanggang tupulos sa malipatan. May isa kang nga ina. Nga umpulos din nagkurkurangan na kanya. May isa ka na siyat nga asawa ka din tatang. Ag-asawa kayo nga umpulos din ang gulib titunggal may isa ka na kayo. Nagtalinay ka nagpangot kaya na yatyo. Nagasgasat kayo ng siyak tatang nanang. Ng siyak ka kakaisuan ng anak yo. Sa anak na nagasat. Alang pilit nagbaling hataktak na inay ko. No, bigas na. Amoken pa check. Ang alapasan na gito'y. Ada aguro-uray nga barungan ang namay tibiyag mi. Sabi ko matudumting dahil ta. Manong na imiya do, di kiti nakipaglading iti pupusay ni nanang, ita may isang anasyat nga ina, asawa, may isang ina, anasyat nga karuba. Kiti may tabon namin, manong na imi, malpas ti makabulan, kahit ko manong na imi. Nga, balbali yung umadang, iti barong agsapa, nubad naman barong agsapa nga timteng ka na kami. Napintasan ti trabaho manunemi ni Vanessa. Kalpasan, nakapaggraduar na iruar na ti board na kat naka-strike nga dakos iti napintas nga trabaho. Kat ni Almira manunemi, iti graduar siyempre, siyak man nangabay manin. Kat gururay iti panagtik na iti board, kumusta ka anak? Lalaingak tang. Sino inspirasyon mo? Siyempre, kada kayo. Taro na anak kinapo Diyos. Sana tayo baybayan. Niyapo Diyos. Panubok lang yung dimteng kada tayo tang. At ang tumada pa nagpating ka ti amin. Awang nga tanti sumaruno. Kanya ko matinamnaman yung sumaruno. Kananad kayo. Kangran na kada kayo, tang. Kananad kayo. Gabutawanin man ang name iti trabaho. Siyempre, saan nakmulat tamang namnaman at isang kabasit nga naitulin ko. Nga naurnong ko. Kanadamat ang trabaho dagitan anak ko anong name kalpasan. Nga nakapag-take the board ni Almira. Damat ang trabaho na. Nagipas na kakmanong name iti karinderya. Pinadas ko man, manunay, hindi kiti special.
Di kita mamano nga maramanam. Napaganar ko manong nemi ti karinderiak. Owen. Kaputa limed nagpaano pa kare kita banyas, bekla, pahagaw, tukling. Owen manong nemi. Kaputa mo kami ngay parit data ti DNR. At dapat dati karnet aso. Ibakilata na karnet karnero. Kung saan kat kalding ko naklatamot ka no, rin, limit mat nga. Tekaran aso, dita. Manon nemi naganar. Ado na kita take out, ado kita mismo nga may pulutan nga uminom. Kung nakanan niya karot ni pareng Tomas. Pare! Pag may mesa ka mater, kata masapol mo tikat kaduam. Pag magmemesak, ada na kita anak ko. Kahit nagkaasawa na doon nga eh. Siyempre, babae da. Ti lalaki at ti mangipanaw. Nung lalaki ko man na kita anak mo, isudat mang isang pait. Ang magkapot na babae na kita anak mo, isudat na isang pait. Mga anak-anak sa iso sa apo ito, anos mo na yan. Anaserbi na ito yung exotic food nga lakom. Siyempre, rama-rama naman. Nung mailiw ka, baswiram nga ron. Pare, di mo ka di amo nga pasaray mapan GB1 ni pareng Samson. Sa bagay. Yan kinapudno na. Naanusak ti for how many years idadak ti abroad. Dakit maanusan ni Tanmanong. Nasingpet, dati kadaklan ng orat ko. Ahompet sa bali kasi Amerikan naman. Naging kang iti may isang aldaw, manon nemi, anapanak na kitsyenda, naggatang ka ka sa pulak na rekado. Idagawidak dito balay, manon nemi, sinabat nak ni Almira. Ape, di ka na pa nagtrabaho? Itatang man, Sabado ita. Da kami kaniba, manang manesa. Ape, si mahabat kakit basit malati kargak. Tang, at daninanang. Nya! Wala, di ka agbog ka nga dagos ha. Pakiulit mo man. Di ko na, di ka agbog ka kasta Kada yung kitimalyaw, di kita karoba. At daninanang. Api nga pinastrikyo. Api nga saan yung impakamuin mo na kanyak, tawagan na kumamit, amo yung mati cellphone number ko. Intawag mo kumakanyak. Nga, adani nanang ko, pastrikyo mo muna, saan ko na kuma? Api nga pinastrikyo. Sorry, tang. Sorry, basol mi man ti palang pastrik mi kininanan. Papanawan nyo. Diyak kayo ti sumrek iti balay, ganggang adda, dahi tang ang babae. Tang, agtungpalkan. Agtungpalkan. Hindi mo kaya't ibabong kawak. Agtungpalkan. Sige. Nisog ko na yun. Manong name iti balay ko mati pagsarkak. At ay sut. Adado nga amang nagiti insangpet ko nga para ti balay. Binalibaliwak manong name sa giant karinderya at simrekak. At amat na kitay duwa nga mabalasang manong name nga para servidora. Ay, manong. Wadam na kito, dikit-rekato, ipamudjay. Basit mo tayo tinaybos. Nakasa ka na kita butahe tayo. Madamdamain to, mumalmalam kung may daggatang. Imay dito itay ni Manang. Kat gagana yan, simrek. Nagkidit-kita na kita nas ka nga kitain. Into maminsan umay to'y. Anyo paspastre ka na. Ure no may mangan. Umay pulutan. Itirimuhan ako niti karinderya, anong name it, amapahan ako niti balay, abag isumat nga nakita, nga rumrumuar, ti dating asawak, anong name it, tinalan. Nagsardenet, tsakayat nga sidkan. Ngayon mismo, anong name it, masadag kanyak.
Iti yasadag na manong nemi bigla matlatan nga nagparintumang iti sangwana. Um, Apay nagparintumang ka. Tapnulay, may panagdag ko king ka. Tinalawas ka pa nagbabawi. Samson. Anaway ko mamanong nemi nagparintumang ibagkat ko kung mga patakdaran ng inarakop na digiti sakak nga si paparentuman kanya. Ariya ang digiti sakak, suset. Dito yung kaputa. Kinitagtaglawlaw manong nemi nagadun nga tao. Kami nga balay nga nagpalawlaw iti ayan mi manong nemi trimordan timandang. Manay matangan da rita nga sitwasyon manong nemi. Dito nga jar, nga nakaparintumeng, ti asawa nga nangarakop ka na sakak, nga nagananugug, nga nagpakpakawan, agbababawi. Manong, si Miplot nga dagos, iti panunod ko ti pagsasao, mamakawan tupay ti Diyos, anan tukid din ti tao, nga parswanan lang. Ngam amin ka di nga nagbasol ka trumbeng nga pakawanan. San ka di nga damat basol nga patay iti kay batugan na. San ka di nga maysa kang runahan nga basol tinaramid ti asawak. Aramid da. Iti pada na nga nagaramid iti maysa anak kalabasol. Mortal sin manunin. Nadala nga rodan asawa na. Pinatakder ko ti asawa. Tumakder ka. Saan ka parito makastay batam da kiti saka? Hindi nakatakderan manong nemi ginuyod ko. Umay ka dito, saan nga dito'y. Kinunak manong nemi, dikat kayat mga sawan. Ngembes ko mga umadayo ng papanawak ng inserek ko dito'y balay. Nagpalpalakpak din na kiti tao. Nagpatrumbel palakpakan na. Agasmat manong nemi, itiragsak nga nakita kiti Rupa, da Vanessa ken ni Almari. Almaria. Tang, agyaman kami ken ka. Naturumag ka pagkimanan nyo. Gaputa, ginuyod yung ngansarek ni Nanang. Gaputa, dito'y uneg, ti kayat may pagsaritaan. Saan nga nituruar, tapos haang nga mabuhay di kaya tao. Ang oras sa tinutayan nyo, o sa balak ang runang nga makabuya ka na kayo na sangan ni Apo Diyos. Vanessa. Almaria. Tang, nakaragsak kami nga anak yo. Awanin ti sa pulim pa'y numapakawan kan maawat yumanin ni Nanan. Sakbay nga, nakaawid ka, kasta unay mati panagpakpakawan ni Nanang, kada kami. Nga aring na nagparintumang met isangwanan mi. Inala ti ina. Ang mumiday ta, kaorin no kasano ti kinadakas ti ina. Inantulat ta. Sa bali met ti sitwasyon nyo, gabot ta asawa yu laing suna. Ipagpagapuyo ko makada kami nga anak yun ang iti panangawat yumanin kaninanang para ti may kaduwa kan maudi agad daway. Da kami nagpagpakaasikan ka. Agas katulong ni Nanang nagpagpakaasikan na kayo. No pamakawan na ti problema. Ngayon kasanong nga isurok ti pusok. Nagsublikan ko na. Tang, nalakalang. Tanusan nyo ko mga eta ni Nanang, hindi ko mamat palaing at dan kasukat na iti puso yo. San ka di? Nga pinagtalin na edyo ti ayat, iti kaon kanyo para kininanang. Ngayon oray yun ito kung daway. Tapno mapukal manan ti pamilya tayo.
Mamati kayo kadi, nga talaga nga santun nga ramidan ti inayo, tinaramin na. Mamati kami tan. Edi at nagtimek manin ni Suset manong Nemi. Sangkuntun nga ramiden, Samson. Sambuntun nga ramiden kabutad daak. Sa anak to no pumanaw. Kaya rin mo ba no sa anak pumanaw? No nakaraman ka't nalalingam siya. Mamati ka kumakanyak. Amo ka sana kung nga may kari, itinasinaw nga panagayat mo. May sakla nga tao nga narukop. Panubusan na ko mga paniknik. Kan panubusan na ko mga sulnit ka naging nagkurangan ka. Mangasim. Saan nga nagdisakak tinarakop ti asawak manong nemi ni dikat siyak. Amis mong tinarakop. Umirot datang arakop na manong nemi ngay mundumud na iti abagat ti ba nagsangsangit na. Kaslain inot manong nemi ngasla nagungar tinabayagan nga pimusay nga ayat iti kahon ka. Suset. Abay kami nga naramit mo. Nakalipat na. Tao ok laing. Ika na kumatigon daw ay kung magsulnit ka na giti nagkurangan. Mangdalos na niya man dagiti nasken nga dalusan. Sige. Ipagpagapok ka rin kita nagta. Namnoan niya man timadlaw mo kanyak. Amok, mawatin ka, Samson. Nga marami dagto ti amin tap na mapasublim ti dati. Nga kumpleto, nga awan lamiis na. Ibarik na kang ka ti dati nga barat ti ayat ko. Tap no subabat met ti barat ti ayat mo. Hindi parang pakawan kan panangawat mo kaniyak nga isang sangayan ka unang nga gayat, Samson. Kaday tanto tigapunan o apay nga sangkuntun nga ramidan ti mangmulit iti kalay sa ata. Ikarikan ka. Ikarikan ka. Edi ang mga panao manon nemi. Pinakawaan ken inawat kumanen ti asawak. Nakaslawan ti madi ana pasama. Nga dito siguro manon nemi ti sopapak. Tinagsasaruno idi nga dimteng nga lawig iti biyag mi. Tiragsak ngayon kamnam naman manon nemi ti asawak kad ni kiti anak mi. Manugang mi. Kad ni kiti nagbalinan nga po ko mi manon nemi. Nga awanin manon nemi ni kiti dimding tengpay nga alawig iti biyag mi. Kasla awan na pasamak nga maditi na palabas. Tano kasta manon nemi nga dumteng iti rabii aba nagkaid dami iti asawa. Kasla kang kanayon lat nga baro ni ayat. Ure medyo nataingan kamin, tagap-apo ko kamin, ngam nabara pa lang na ayat, kada kami nairot ng slaawan ton, iti mamagsina, no dilayang ni patay, manong nemi. Intultuloy mi ti karinderyami manong nemi, no pay hanuna nga naganar, tano kasta nga awan ti maisalog. Di kita manganop ko, agad gagangilaing met no ka nga pansit lang, highball, kan gagangin nga pang menu, pangaldaw, pamikat, pangrabi. Ngayon nakasta nga makaornong manunemi di kiti para anop ko iti bantay, deta nakadado ti umay dumayo no ka, ngumay agorder, unag pulutan, kada kit karne, ti adobo nga panyas, beklat, kada abuyo pagaw. Agkakaro ba kami matlaing manong nemi kanagiti anak mi. Napintas ti trabaho da, agraman ti kiti manugang mi manong nemi, napimpintas ti balay da.
Tikitanak mi ngam iti balay mi. Manahin ti kasto nga balay mi iti asawak, kat pasaray mat umalati o di kiti apuko mi, no kasta nga mailiw da kada kami. Dahil iti pagkasarita, kadagyaman unay kini kumpadre amante pagharagan, tinapanang isurat, apanang urnos, kalpasangan insalay sa ikan kuha na, kanagyaman ka, manong nemi, kumpadre nemi, iti anos mo nang ibasa, kat sabi kumata, damat na ibating nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti pada kanimang kinagbuya. Tuyagyaman nga pagaya mo, Samson, iti Batak City, Ilocos Norte. Iti pa nang isurat ni amante pagharagan, iti baran kay mabusag, Batok, Ilocos Norte.